Артем, цы мӕ кӕныс, афтӕ ацу скъоламӕ, хъуамӕ ды скъоламӕ Скъолайы дын зунд ратдзӕнцӕ. Ер скъоламӕ куы нал цӕуай, нӕ уӕд хъуымыз рауайа. Баксмарта де мкъласонтӕм. Цо, райсӕ дӕ рюкзак ма цога. Киунугутӕ райсӕ, ручкитӕ, тетрадтӕ ма цога. Нӕ Нӕ фӕнды. Уадзут мӕ, нӕ мӕ фӕнды скъола. Рад. Уӕдӕ дӕ цы фӕнды? Компьютерӕй ахъазын. Компьютерӕй Артем нӕ скъоламӕ хъуамӕ ацӕуай, э? Уже цал хатт нӕ Дин къанфеттӕ ратдзӕн ма ду ба скъоламӕ цӕудзӕнӕ, мӕнӕ дин къанфет Нӕ мӕ хъӕуы. Уӕдӕ дӕ цы хъӕуы? Цы дӕ хъӕуы? Уӕдӕ дӕ цы фӕнды, ӕрмӕстдӕр кафын. О. Пъӕр сувӕллон, ха мӕнӕ дин къороска мадта, дони хӕццӕ. Мӕ фӕстаг хӕдонӕ дӕр ма дин мӕ бонӕй раттун. Гьӕйдӕ скъоламӕ. На. Ӕри мӕнӕ ды мӕ телефон раччына. О, телефон, мадам, телефон, о, телефонӕй бӕргӕ хъӕуид. Ӕз ба дин разардзӕн. Цӕуйотӕ? На. Ӕз ба дин ракафдзӕн. Уӕлхъос цӕв гъӕуй. Уӕлхъос цӕв. Нури, нури сувӕллӕнттӕ хъӕбӕр пъӕр-пъӕр хастӕнцӕ рӕсӕги. Мӕн ати ку расагъӕс кӕнай дохӕттуат. Ӕцӕгӕйдӕр сувӕллони чи фӕндуй, уой хъӕбӕр, е хъӕбӕр зин балӕдӕрӕн ӕй. Е нур аллихузи дӕр ин дзорун, ма чин бакӕнӕн, уой ба нӕ лӕдӕрӕн. Е нур чердӕмӕ ма ин чи зӕгъӕн? Еуӕрдӕмӕ дӕр нӕ нӕ уадзуй, не рдӕмӕ дӕр. Айдӕн хца бавзарӕн. Хца. На мӕнӕн сувӕллон ку адтӕн, уй мӕн нӕ фӕндадтӕй. Ма мин алли бон дӕр сом, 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 сом нӕ лӕвардтонцӕ, уал хъос цӕфтӕй. Байзадтӕн Димӕ нӕ Ма еуой фӕсте килдтӕн сӕрӕй. Ачивонна программа мӕмӕ гӕсгӕ гъӕуама исбӕрӕг кӕна, чи нӕ кӕнунцӕ раст ниййергутӕ, Кенӕ ба чи кӕнунцӕ раст. Кенӕ ба раст чи кӕнунцӕ ӕма сувӕллӕнтти гъомбӕлдзийнадӕ кӕмидӕрти раст цӕмӕннӕй, уобӕл. Артем, раст нӕ дӕ фал дӕ барӕ байи. Чума дин зӕгъон. Айдӕн алхъос низзарун. Ачи бон ескӕмӕн алхъос зарун кӕндзӕн. Артем, абон журналисттӕм на передаче сывӕллӕтты хъомыладыл ма дӕумӕ гӕсгӕ ды дӕ сывӕллон, дӕумӕ гӕсгӕ куыд хъӕуы сывӕллоны хъомыл кӕнын? Хъӕуы сывӕллоны хъомыл кӕнын дзӕбӕх ӕмӕ фыдаг ма кӕна. Ома ды фыдуаг кодтай абон. Нӕ бон нӕ уыди дӕр сабыр кӕнын. Афтиддӕр хъуамӕ фыдаг ма кӕна, ӕви мӕ хъуамӕ сывӕллон цавӕр уа? Гъер мӕнӕ дӕумӕ куыд кӕсы? Коммӕгӕс. О. О. Мӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ кӕмӕ хъусай? Хистӕртӕм. О, хистӕртӕм дыккаджы та. Ӕртыккаджы сывӕллон. Фыццаджыдӕр сывӕллон хъуамӕ йӕхи дарын зона искуы куы уа, уӕд. Стӕй йӕ мадмӕ йӕ фыд бӕлвырд куы скӕной, уӕд сӕм хъуамӕ фыццаг ныхасӕй байхъуса. Йӕхи хъуамӕ пъыртытӕ-тъыртытӕ ма кӕна, афтӕ нӕу? Афтӕ у. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ скъолайы кой кодтам, скъолайы Артем ахуыр кӕнын хъӕуы, мӕ хур. Скъолайы куы нӕ ахуыр кӕнат, то цы рауайдзӕн? Ницы. Мӕнӕ Эльбрусы куыд ницы рауади. Мӕнӕ куыд Уый дӕр хаймӕ ницытӕ мӕ мацытӕ, нӕ? Я думала, меня будут чморить. Стӕй ма, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр, кӕмдӕр фыдуаг дӕр хорз у. Сывӕллон гыццылӕй схуызӕн вӕййы, куы сыстыр вӕййы, уӕд цъус ӕрсабыр вӕййы. Ӕз гыццылӕй къӕбӕда уыдтӕн. Къӕбӕда ныр ба. Ныр та, ныр та сабыр дӕн. Сӕдӕхатты фылдӕр къӕбӕда. Ныр дӕ цӕст афтӕ куы тъӕпп-тъӕпп кӕн, зӕд къӕбӕдайы хуызӕн. Ӕз дӕр ма Уый, зӕгъон. уый сабырдзинадӕй тӕпп-тъӕпп кӕнынмӕ Нервтӕ, нервтӕ кайӕд. Сайта нур мах ӕригонӕн фурхестӕр дӕр нӕмайӕн, фур сувӕллӕнттӕ дӕр нӕбал ан. Ӕз ку изӕронд ниттӕн. Раст зӕгъӕм, лимӕн, ой хӕццӕ ӕнӕ саразиуӕн нӕййе. Фал ӕз фуротӕ нӕ мадӕн. Мамин. Дуанжи ма дӕ гъӕуй бахезӕ. Дуанжи ма берӕ чидӕртӕ рцӕуй. Чындзӕрцыдтӕн мӕхи уарзонмӕ. Енур кӕсетӕ, енур зӕгъӕн, ӕвӕджи уомӕй гъӕуй райдайун, ӕма ниййергутӕ раст чидӕр нӕ кӕнунцӕ. Чи нӕ кӕнунцӕ раст сумахмӕ гӕсгӕ нуридоги ниййергутӕ, кӕми рӕдуйунцӕ, сувӕллӕнтти куд гъӕуй гъомбӕл кӕнун, гьӕуай хеуи мин зӕгъайтӕ, сумахмӕ раст куд кӕсуй? На раст зӕгъгӕй, мӕнӕ ӕз мӕн куд исхастонцӕ айдагъдӕр хеуойзон. Мӕнӕ кӕстӕрон сувӕр мин ес. Ма мӕ мадӕ кӕсӕй ач равдистмӕ. Майнӕй зӕгъун. Пъар-пъар ахурӕй искодтайтӕ. Уой туххӕн ӕма ӕхуӕдӕг нечи комуй кӕнун. Хуӕруйнаг ес, еу хатт мӕмӕ бауади ма минутӕ зӕгъуй, Игорь, цогӕ уай мин ести скӕнӕ хуӕруйнаг. Ма бакастӕ ма дзун, цо, бумӕ ниццо. Ма дӕхецӕн, удта мӕнӕн дӕр искӕнӕ. Ма мӕ ниууадӕй мӕгурӕг, ма чидӕртӕ мӕнӕн дӕр скодта ӕхецӕн дӕр. Нечи, ма ибӕл нечи рцудӕй. Хъӕбӕр раст. О, фал куд ӕй зони, мӕнӕ сувӕллӕнтти нурӕгӕр пъӕрпъӕрахур, мӕн охӕн пъӕрпъӕрахур не скодтонцӕ. Хъӕбӕр дзӕбӕх расагӕ. Дӕу, Уӕлдайдӕр биччеуи гъӕуама, биччеуи гъӕуама гъӕдӕгтӕ гъомбӕл кӕнонцӕ. Хебӕраги дӕр уадзонцӕ, зинтӕ дӕр гъӕуама фӕйна. Нур ба сӕ сувӕллӕнттӕ идетӕ сӕмӕнӕ комнатнитӕ сӕ куд фӕххонунцӕ. Уотӕ си саразтонцӕ. Гъо. Артем молодой. Дзурдӕн маршрутки ку цӕуай, уӕд бунӕттӕ си нӕма ести сувӕллон бадуй фарсмӕ ба мадӕ. Ма ести хестӕр адӕймаг ӕрбахизтӕй, ма сувӕллонмӕ дзоруй, ма систа, ма систа, не вставай. Ерастӕй, нӕлгоймаг гъӕуама алли кари дӕр нӕлгоймаг уа. Биччеу мӕнкъӕй ку авданзи бо ку цуа, фарастанзи, уӕддӕр гъӕуама ӕлӕги менеугутӕ вдеса. Ма раст кӕми не, уоми гъӕуама мадӕ ма фидӕ зӕгъонцӕ, дӕхе лӕги хузӕн дарай, уазал дӕр гъӕуама суа, хаугӕ дӕр ракӕна, хе дӕр ниццӕва. Нур ба сӕ къах ку бакъурунцӕ, уӕддӕр аллах, аллах рагӕпп кӕнӕ, баймӕ уа, ма суазал уо. Е лӕгӕй, е биччеуӕй ма уомӕй гъӕуама лӕг рауайа. Мӕ зӕрдӕ ци туххӕй ресуй зони, мӕнӕ ксай, мӕнӕ нур исхастонцӕ уӕхӕн сувӕллӕнттӕ. Ма етӕ ба сӕ сувӕллӕнттӕн чи бамонӕнцӕ, чи бамондзӕнцӕ? Нечи. Ну, сӕхуӕдтӕ чи зонунцӕ, хе уой. Ма сӕхуӕдтӕ ба нечи зонунцӕ. Ма сувӕллӕнттӕн дӕр нечи базонун кӕндзӕнцӕ. Ис ахӕм ныййарджытӕ ӕмӕ сӕхӕдӕг хуыздӕр, алцыдӕр тынг хӕрзӕбӕгъы хорз зонынц, фӕлӕ сӕ кӕстӕртӕмӕ ницы сын кӕнынц. Стӕй дарддӕр та цы? Стӕй ис ахӕм ныййарджытӕ, нӕ, ӕмӕ сывӕллонӕн йӕ разамонӕг цы нӕ у, уырдӕм ӕй дӕттынц. Ер мӕнӕн мӕ мӕ тых спортыл нӕ уыди, фӕлӕ мӕ уӕддӕр мӕ мад спортмӕ кодта. Барсӕй. Мӕныл та спортмӕ джеки не баста, мады дӕр не Стӕй-иу, стӕй-иу тэквондойы хӕцыдтӕн, мӕ-иу зарджытӕ зарыдтӕн. Йе сывӕллоны сӕ ныййарджытӕ раттынц къордмӕ. Ӕрбацӕуы фыццаг хатт, дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт нал ӕрбацӕуы. Цӕмӕн уый тыххӕй мӕ сывӕллон фӕкӕны зивӕг. Ӕмӕ йӕ мад фен, мӕ ныр тӕригъӕд кӕн, мӕ мӕ мах нал ӕрбацӕудзыстӕм, цӕмӕн, уӕдӕ ма йын афтӕ зӕгъ, нӕ ацӕудзынӕ. Бауадзӕ мӕн балетмӕ ку лӕвардтайонцӕ, уӕд загътайнӕ ӕнӕ мӕ фӕндӕ. Мада может абон исты известный балерон рауадаид. Ӕмӕ цыдаис сурдӕм, балет куы кафыдаид, уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Артем, гъер мах бирӕ дзурӕм, фӕлӕ ма нын дӕ хъуыдытӕ зӕгъ, гъер гыццыл лӕппу ма дӕ. Гъер дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Куы фӕкӕсыс афтӕ, уӕд сывӕллӕтты хсӕн, зӕгъӕм, исты дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы? Тек фӕхъазынц. Вот. Вот иногда на раз сон. Хӕдзарӕй. Цӕмӕн? Хау йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕсты сӕм фӕкӕныс? Нӕ. Цӕуылнӕ рацӕуыс? Намафон. Дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы сывӕллӕттӕ куы хъазынц ӕви Ӕви ӕвӕццӕгӕн ӕвзӕр митӕ фӕкӕнынц, нӕ ма ӕвӕццӕгӕн уый дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. О, цӕуылнӕ рацӕуыс? Цӕй тыххӕй? Ну, ӕвзӕр погода куы вӕййы, уӕд нӕ рацӕуӕм ӕмӕ Хур куы ракӕсы. Хорз уыд, Артем, афтӕ дӕ бафӕрсдзынӕн. Цӕмӕй выходит? Раст дзубандитӕ кӕнуй хӕдзарохъанатӕ. Нӕ мӕ фӕндуй, нӕ цӕун. Хори фӕндуй цӕун. Уаруй, хӕдзари бада, хор кӕсуй, рацӕун дӕр. Сувӕллон ку адтӕн, уӕд расагӕй мӕ мадӕ ахургӕнӕгӕй. Ма мин алкӕддӕр уӕд фӕдзӕгъидӕ, дзӕбӕх ахур кӕнӕ, ма дӕхе дзӕбӕх дарӕ. Ну, ӕз ба бичче уогӕй ма сабур мӕхе куд дардзӕнӕн. Ма ин ӕз ба уӕд фӕдзӕгъин, гьӕйдӕ уотӕ, кенӕ лӕгъуз ахур кӕнун, ма дзӕбӕх дарун мӕхе, кенӕ ба дзӕбӕх ахур кӕнун, Ма лӕгъуз дарун. Ма, ма, ма лӕгъуз дарун мӕхе ма. На, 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 на мӕ фӕндуй. Дзӕбӕх уо, ма дзӕбӕх ахур кӕнӕ. Машине рауадӕй, ма мӕнӕ кеуи неци сирӕзтӕй. Нӕ зонун иннетӕ куд, фал мӕнӕн алкӕддӕр мӕ мадӕ адтӕй дӕнцӕг. Мӕ мадӕ истон дӕнцӕг ӕгъдауи дӕр, ӕнӕуой дӕр. Мӕ мади хузӕн нӕ дӕн нурма, фал мӕмӕ гӕсгӕ сувӕллон, уӕлдайдӕр ба кизгӕ хъӕбӕр кӕсуй. Кизгӕ кӕсуй ӕ мадӕ хе куд даруй, нӕлгоймаг ба фидӕ есуй дӕнцӕг. Уотӕ нӕ ӕй? Дӕлӕ фӕккӕнай, уӕлӕ фӕккӕнай, дӕ бийнонтӕмӕ раст чи кӕса, е дӕр дӕумӕ раст кӕсай. Дзурдӕн дӕ мадӕ лӕгъуз гъуддӕгтӕ ку кӕна, хъӕбӕр ниуӕзтӕ ку ниуаза, лӕгъуз миутӕ ку кӕна, ку сайа адӕни, ма ду уой ку най, уӕд ду дӕр уой хузӕн уодзӕнӕ. Уотӕ дӕр фӕууй ма хъӕбӕр лӕгъуз ниййергутӕн дзӕбӕх знӕгтӕ иссеруй. Фал фӕууй уотӕ ба ма хъӕбӕр дессаг ӕгъдаугин бийнонтӕ ма сӕ зӕнӕг ба нӕ фӕббӕззунцӕ. Пӕрпӕрхасти. Пӕрпӕрхаст. Нӕ зонун кудӕй раст, сумах куд зӕгъетӕ, фал мӕмӕ гӕсгӕ бийнонтӕй цӕуй алчидӕр. Ӕгъдау фыццаджыдӕр бинонтӕй цӕуы, уӕдӕ уый ӕнӕмӕнгӕй. Дӕ сувӕллонмӕ гъӕуама лӕмбунӕгӕй кӕсай, чи тухсун кӕнуй, удта дзо алкӕддӕр уотӕ фӕдздзорун. Дӕ сувӕллон ди гъӕуама тӕрсгӕ ма кӕна. Ести дин цӕмӕй радзора, уомӕй ди гъӕуама тӕрсгӕ ма кӕна. Тӕрсгӕ ди ку кӕна, уӕд алчидӕр имӕхсгӕ кӕндзӕй. Кӕми адтӕ ма, уоми ма фӕдзинхелӕ кӕндзӕнцӕ еу дууӕ хатти, уӕд фӕсте ба си нечи радзордзӕнӕ. Дзӕбӕх мадӕ ди рауадзӕй куд уоса. Хер, хер, мӕнӕн фыд нӕ уыди, фӕлӕ мын уыди мад, мӕ мын фыд дӕр уыди, мӕ мын мад дӕр уыди. Бадӕмӕй лӕвӕрдта. Уӕдӕ, фӕлӕ уыдтӕн тынг фыдӕх сывӕллон ӕз. Фӕлӕ мӕ мадӕй тарстӕн. Тӕрсгӕ цӕмӕ зӕгъын, скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд-иу афтӕ бакодтон, цӕмӕй-иу мӕ мад мӕ мӕн тыххӕй йӕ сӕр ма руадза. Ахуыр дӕр хорз кодтон. Стӕй-иу мӕ музыкальный скъоламӕ куы ссыди, уӕд-иу ахуыргӕнджытӕ радзырдтой, зарӕг ныхӕстӕй нӕ зыдтон, ӕмӕ-иу цыдӕртӕ ӕрхъуыды кодтон, ӕмӕ-иу сӕ зарыдтӕн. Мӕ-иу мӕ раппӕлыдысты. Уый та мӕ ну, зарджытӕн ахуыр кодтон. Кӕд мыййаг скъолайы уже гыццыл фӕстӕдӕр хуыздӕр ахуыр кодтон, уӕддӕр мӕнӕн мӕ мад мӕ хи куыд дарын ӕз скъолайы, мӕ искуы афтӕ исти зӕгъа, мӕнӕ дӕ сывӕллон ӕвзӕрдӕр йӕхи, никуы йын загътой. Ӕмӕ вӕййы ахӕм, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр нӕ, ӕмӕ горӕты ахуыр кӕнынц ӕмӕ сӕхи дарынц ӕвзӕр. Хъӕуы дӕр ис ахӕм сывӕллӕттӕ, сӕхи дарын, горӕтмӕ куы ссӕуынц, уӕд сӕхи дарын нӕ зонынц. Ды ба городмӕ куы цӕуӕд Уӕд мӕхи дарын зыдтон. Дӕхӕдӕг городской. Цӕмӕ, нӕ, цӕмӕ, фыццаджыдӕр ӕз ӕгъдауыл хӕст адӕймаг. Дӕ базуртӕ стелены. Мӕнӕн, мӕнӕн мӕ хӕдзары иууылдӕр ӕгъдауджын адӕм сты. Барутӕй иронау дзырдтой. Фагӕй, фагӕй, дӕй. Иуӕй хатт сывӕллон цъус Пъӕр-пъӕр митӕ дӕр ын хъуамӕ ныппарай. Ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр ма ин ӕмӕ мӕнӕ абоны онг айфонӕй популярдӕр телефон нӕй, мӕ сӕ тӕккӕ зынаргъдӕр у десять кӕцыдӕр нӕ. Ӕмӕ 11 азы сывӕллонмӕ и ахӕм зынаргъ телефон. Хер цӕмӕн хъӕуы хӕусы сывӕллонӕн хӕусы зынаргъ телефон? Фӕлтау ацы телефоны хцатӕ йын бафид, мӕ исты къордмӕ ратт, нӕ? Мӕ хауырдӕм цӕудзӕн Е заргӕ кӕндзӕн, е кафгӕ кӕндзӕн, е ныв кӕндзӕн, е тох кӕндзӕн, нӕ? Ӕмӕ йын цӕуы телефоны хцатӕ, фӕлтау уырдӕм бафид, ӕмӕ сывӕллон цалдӕр бынатмӕ дӕр ис раттын. Уый размӕ загътай, сывӕллон исты къордмӕ куы рбасӕуы, уӕд иу хатт ӕрбасти, дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт уже нал сӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ зивӕг кӕны. Зивӕг, уый фыццаджыдӕр зивӕг вӕййы. Ма ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ зивӕг кӕнынц. Сӕ Сӕ ныййарджытӕ дӕр зивӕг кӕнынц, уый зонын. Уый бӕсты телефон ратт, ӕмӕ бадджын йӕ бынатмӕ ӕндӕр низтӕ. Ма ахӕм хабӕрттӕ дӕр вӕййы, гъер телефонтӕ вӕййынц нӕмӕ, стӕй дохтыртӕм лидзы райдайынц, вӕййы ахӕм хабар дӕр, мӕ сывӕллон гыццылгай куырм кӕнын райдайы. Вӕййы, ӕз ӕй мӕхӕдӕг зонын, ӕз ӕй мӕхӕдӕг Ногиры махӕн нӕ сыхӕгтӕн сӕ сывӕллон йӕ рахиз цӕсты тынг ӕвзӕр уынын райдыдта. Уый тыххӕй мӕ йын ахӕм мади, Ӕмӕ гыццыл исты афтӕ йын куы зӕгъы дӕ уроктӕ скӕ, нӕ сӕ скӕндзынӕ, цалынмӕ мӕм телефон радтай. Цӕй ма гыццыл ахъазон. Уӕдӕ мӕ ратт, райӕ рахиз цӕст уже куырм кӕнын райдыдта. Чагъӕуй зоня, уӕлхъос ин зарун кӕнӕ галиу фарси, цӕмӕй рахез цӕстӕй лӕгъуз. Цӕмӕй рагӕпп кӕна. Мӕн зӕмадан афтӕ фӕдзурын. Мӕнӕ ма зӕн махмӕ танцтӕм ӕрбакӕ. Уадз мӕ кафӕд. Йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕддӕр иу зӕгъын ӕрбакӕ. О, нӕ мын акомдзӕн, мӕнӕ мын зивӕг кӕны, мӕ бафӕлла, скъолайы бафӕллайынц. Ахӕм диссаг искуы фехъуыстат, скъолайы бафӕллайынц. Мӕнӕн мӕ уд мӕ дзӕцц, зӕгъ, ма мыл тагъддӕр куы рбон уаид, нӕ скъоламӕ куы ацӕуин. Мӕ хорз ӕмбӕлттӕ, нӕ ныхас загътам ӕмӕ ӕрбайхъусӕм горӕты ссарджытӕм. Алкӕмӕн дӕр йӕ бар иу как воспитывает своих детей. Алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Все нормально ж тут. Там кӕй нӕ хъусынц, уый тыххӕн уыцы Куы бирӕтӕ, иуылдӕр нӕ, фӕлӕ бирӕтӕ. Макаротӕ дӕр, гыццылтӕ дӕр. Сывӕллӕтты хъомылады мӕ зӕрдӕмӕ уый нӕ цӕуы, мӕ ирон ӕгъдауыл хӕст кӕй не сты, сӕ фылдӕр йӕ уый. Нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ куыддӕр компьютерты вӕййынц, телефонты. Хъуамӕ ӕддейы уа. Абоны бон мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы уыцы хъуыддаг, ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕ райгуырӕн ӕвзаг рох кӕнынц, стӕй сын скъолаты дӕр тынг гыццыл сахаттӕ лӕвӕрд цӕуы, цӕмӕй ахуыр кӕной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Стӕй ӕгъдӕуттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хӕдзары дӕр сӕ ныййарджытӕ гыццыл кусынц сӕ кӕстӕртимӕ, цӕмӕй фыдӕлтыккон ӕгъдӕуттӕ хорз зоной, ууыл. Нӕ бӕрбӕр кӕронмӕ хъӕртун кӕнӕн ма берӕ фӕдздзурдтан сумах чи гъуди кӕнтӕ, уобӕл дӕр, удта ирон адӕммӕ чи хаст цӕуй ечи гъуддӕгтӕбӕл. Фал ма мӕ фӕндуй сумахӕн радзорун, иннӕ бӕстихӕйтти ба цӕхуӕн гъуддӕгтӕ ес. Дзурдӕн Японий фондзанзей уӕнгӕ сувӕллӕнттӕмӕ дзорӕн нечи ес. Уома нецхон гъомбӕлдзийнадӕ си ес. Мӕнӕ куд ирӕзуй сувӕллон, уотӕ ирӕзуй, алчидӕр ин уадзунцӕ, алчидӕр ӕ бон кӕнуй. Нӕ, ма кӕнӕ дӕр ин нӕ зӕгъунцӕ, куддӕ фӕндуй, уотӕ кӕнӕ, дзорӕн имӕ нӕййес. Немыцаг ныййарджытӕ та сӕ сывӕллӕтты куыд хъомыл кӕнынц, уый зонут сымах? Давай, зӕгъай. Немыцаг сывӕллӕтты та сӕ сывӕллӕтты афтӕ хъомыл кӕнынц. Фыццаджыдӕр телевизор ӕмӕ компьютеры раз сӕ бадын нӕ уадзынц. Телевизормӕ дӕ кӕсынц. Аст сахатыл мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хуыссынмӕ, фынӕй кӕнынмӕ бацӕуынц. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ, афтӕ ма сахуыр кӕнынц, цӕмӕй хистӕрты ӕмӕ кӕрӕдзи куыд ӕмбарой ӕмӕ кӕрӕдзийӕн аргъ куыд кӕной, ӕууыл. Мӕн дӕм байхъуыстон, мӕ мотӕ кӕсуй, цума немуцаг хурфсрӕстӕн. Индонези, Индонези ба мадта ӕртанжей уӕнгӕ сувӕллӕнтти сӕ къохти дӕр нӕ хӕссунцӕ, фал сӕ хӕссунцӕ хъумач тугъдӕй, уомӕ гъӕуама зӕнхӕбӕл ма ӕмбӕла. Еуӕхӕн уӕлиау хаст кӕнунцӕ. Хуцауи хӕццӕ барунцӕ сувӕллӕнтти, Хуцау си не хатир кӕнӕд. Ер Полонезийы цӕрджытӕ та, Полонезийы ныййарджытӕ та ӕндӕр сӕ сывӕллӕтты нӕ хъомыл кӕнынц. Хъомыл сӕ кӕнынц сӕ хистӕр фсымӕр, кӕд, кӕд ын и хистӕр ӕфсымӕр, ӕви хистӕр хо. Ныййарджытӕ сӕм ӕппындӕр нӕ кӕсынц. Хестӕр сывӕллӕттӕ. Хестӕр сывӕллӕттӕ у. Хуарз барбарӕн еумӕ кӕрон ракӕнун, ма рекламӕмӕ бакӕсӕн, ӕвӕджи на телевизормӕ кӕсгутӕ дӕр еумӕ бахегӕнцӕ. Ӕма уой фӕсте ба раздӕхджинан на студимӕ, ма кумӕ фендӕуӕд. Реклама фӕцӕй, ма бабӕй нӕ барбар идарддӕр хӕссӕн. Артем кай нӕ иуазӕг, уой рафӕндараст кодта ма идарддӕр дзорӕн. Ма мӕнӕ мӕ мохӕн фарста ес ӕнӕгъдау сувӕллӕнттӕ. Мӕнӕ до загътай маршрутка фӕццӕуй, ма сувӕллон бадуй, ма зӕронд уосӕ бахизтӕй, ма ин истгӕ дӕр не скӕндзӕн. Мӕнӕ ӕз маршруткит ку фӕццӕун уой зони. Кадӕр ӕрбахезуй бун, идзаг уа, бунатшин ма уа, уӕддӕр исистун ма сбадунцӕ. Алкӕддӕр райстис, ну? Кӕми ечи? Разӕй ку бадун уӕддӕр. Мынасева не говорисна. Афалдарик. Енур ду зӕгъис ӕнӕгъдау. Ӕнӕгъдау дӕумӕ чи кӕсуй? Ну, мӕнӕ Ну, маршрутка. О, маршрутка. Хес, хестӕртӕмӕ фӕстӕмӕ дзон. Раст хестӕр, еу-еухтити хестӕр, ну, раст ку нӕ фойфал. Ну, мӕ мадӕ ма алкӕддӕр уотӕ ахур кодта, хестӕр раст уа, раст нӕ уа, уӕддӕр имӕ фӕстӕмӕ ма дзор. Ма еуӕрдӕги Хуцау саразӕд, уотӕ ке сахур кодта, иннердиги ба мин хъӕбӕр зин фӕууй тухӕн ӕма фӕндуй мӕ зӕгъун. Фӕндуй, фал барӕ ба мин нӕййес. Дӕ бон нӕй, нӕ? Мӕ бон нӕй. Ксай, ӕз ести гъӕламеутӕ ку фӕккӕнинӕ, кенӕ ба мӕ ку фӕууидӕ, мӕхе ку фӕффӕндуидӕ ести гъӕламеутӕ ракӕн, уӕд ӕзобӕл расагъӕс кӕнинӕ. Ести ку бакӕнуд, уотӕ нӕ зӕгъдзӕнцӕ Игорь мӕнӕ чидӕртӕ бакуста, фал уотӕ зӕгъдзӕнцӕ Виктори фурт. Фурт. Чидӕртӕ бакуста, гъома хемӕ рсабур кӕнидӕ. Ирон адӕммӕ фыццаджыдӕр афтӕ уыди, фыццаджыдӕр худинаг кӕныс дӕ хистӕрты, дӕ мад ӕмӕ дӕ фыды. Ӕмӕ маршруткӕйы нӕ сыстадтӕ, фӕстӕмӕ сдзырдтай, уыдон сты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фыццаджыдӕр сывӕллоны аххос дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм сывӕллӕттӕ и нӕ, ӕмӕ азтӕй ахызтысты, фӕлӕ хӕусы миниуджытӕ маршруткӕйы сыстын хъӕуы, хӕудон нӕ фембарынц. Ӕмӕ йыл 13 аз куы цӕуа, 15 аз куы цӕуа, ӕмӕ йыл фылдӕр куы цӕуа, ӕмӕ йӕхӕдӕг куы нӕ мбара, хистӕр ӕрбахызти ӕмӕ маршруткӕйы сыстын хъӕуы, цӕмӕй хистӕр сбада, уӕд вӕййы ахӕм миниуджытӕ дӕр, ӕмӕ сын йӕ ныййарӕгӕн ницы скӕндзӕн. Ахӕм мӕдтӕй ма афтӕ фӕкӕн, ну ницы йын у мӕ бон. Вӕййы ахӕм митӕ дӕр. Еуетӕ нцӕ сабур, мӕнӕ баццӕ дзоргӕ дӕр нечи кӕндзӕй, ма уӕд зӕгъдзӕнцӕ, чи ди сувӕллони дзорг, ан дзоргӕ дӕр нӕ кӕн, чидӕр лазы имӕ, Рынчын дӕр ма схондзысты. Хай сувӕллон ка уа, уой бадзӕсгон хонунцӕ. Гьенур хелогедӕр зинбалӕдӕрӕн Кӕми ечи ханхӕмӕ ӕдзӕсгонджийнадӕ ма зундгин ӕдзӕсгон. Ӕз дӕр къӕбӕда сывӕллон нӕ уыдтӕн. Мӕн дӕр алы къордтӕм кодтой кафджытӕ, зарджытӕ, фӕлӕ мемӕ дӕр дӕр Фӕлӕ мӕ ницы рауади. Нӕ. Хъыгагӕн. Уый мӕ нӕ фӕндыди зӕгъын. Мемӕ дӕр ссыдысты сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕхи хӕдзары иухуызон ӕвдыстой, мӕ къорды та ӕндӕрхуызон. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ къорды кӕд исты взӕр сарӕзтой, уӕд-иу сӕ ныййарджытӕм иу фӕзырдтой ӕмӕ йӕ мад-иу афтӕ кӕсгӕ баззад-иу том, ай мӕ сывӕллон у. Мӕ хӕдзары йӕхи хорз дары, фӕлӕ Ам та стыр раст. Ныййарӕгӕн йӕ хӕс уый у, конечно, алы ныййарӕг дӕр йӕ сывӕллон сӕрылхӕццӕ ӕмӕ дзурдзӕн, ис ахӕм ныййарджытӕ ӕмӕ чи дзурдзӕн иннӕрдӕм дӕр. Хылӕм кӕнут, миниуджытӕ йын дзурут, ӕппындӕр мӕнӕй ӕфсӕрм ма кӕнут. Ис ахӕмтӕ дӕр. Фӕлӕ ис ахӕм ныййарджытӕ ӕмӕ Фыдбоны фыдуаг куы уа хӕдзар, уӕддӕр ӕз зӕгъдзӕн, цы дзурут, нӕ? Ма ӕз уин уомӕ гӕсгӕ зӕгъун, сувӕллон гъӕуама уа ӕгъдаугин, фиццагидӕр гъӕуама имӕ уа ӕгъдау, гъӕуама лӕдӕра, ӕхе кӕми гъӕуама хуарз дара. Ечи карӕмӕ ку схъӕртуй авд анзи, аст анзи, дӕс анзи, финддӕс анзи, е ба сувӕллон ӕй. Ма гъӕуама лӕдӕра, мӕнӕ раст ӕй, мӕнӕ ба раст нӕй. Фал уӕхӕн ниййергутӕ ес, ма раст чи ма нӕ, уой схудтӕ дӕр нӕ зонунцӕ. Мӕнӕ Мадинотӕ зӕгъуй, ӕз сувӕллон ку адтӕн, атимӕ ку бакӕсай, мӕхӕдӕг сувӕллони хузӕн ма сувӕллони асӕй. Зон смолшала. Ӕз уже зондджын ус дӕн. Смелбилдер никуы Куы зӕронд ныттӕ Зӕрондтӕ мӕ уӕрджытӕ риссынц, мӕнӕ бирӕ куы фӕбадын. Игорь, раст зӕгъгӕ еу фарста мӕ едзо, рагӕй дӕр мӕ фӕндадтӕй мӕ бафӕрсун. Махач тема хъӕбӕр цӕуй ечи фарстайӕн. Мӕн къей ку адтӕ боцаланжи цудӕй. Мӕ мади был рафӕрсдзӕнӕн. Хуарз. Збацон кӕд бабӕ мехца кори. Ай размӕ уин дӕр зин нӕма равард. А, ӕцӕгӕдӕр. Кстати, есухон сувӕллӕнттӕ ма дӕмӕ ескӕд уин адтӕй ма цӕбӕлдӕр уӕ бафарстонцӕ уӕ хӕстӕгути сувӕллӕнттӕ. Ма ин чи дзӕгъӕлтӕ иун нӕййе. Иу хатт мӕн иу сывӕллон бафарста. Инфузория туфелькӕтӕ дам цу. Мӕ куыддӕр дӕн. Йӕ зӕгъын ӕй куыд бацамонон. Мӕнӕй мӕ бон бацамонӕн исти, мӕнӕ йӕхӕдӕг бацамыдта цалдӕр рӕстӕджы. Эй, чекомухта, Инфузория туфелька. Туфелька надо Инфузория Туфелькӕ кой нӕ кодта. Инфузория туфелька. Инфузория в туфельках. В туфельках. Раздӕр-иу бафарстой кӕстӕртӕ сывӕллӕтты. Арӕхдӕр уыди. Ныр афтӕ арӕх мӕмӕ гӕсгӕ уже нал уыд, ӕмӕ уже телефонмӕ бахизынц мӕ уым фенынц. Кстати, ач равдисмӕ бацыдтӕ кодтон къуар фарстай, сувӕллӕнттӕ уымӕ раттынц тӕккӕ къуар фарстай, алкӕмӕн дӕр ма цума чи зӕгъджынайтӕ? Русалка куы фӕрынчын уа, уӕд дохтырмӕ ацӕудзӕн или ветеринармӕ. Ага. Афтӕ. Ӕмӕ уӕдӕ доны чызг ӕрдӕг адӕймаг ӕрдӕг та кӕсаг. Кӕд кӕдӕй уӕлейӕ исты срисса, уӕд дохтырмӕ азӕджы. Кӕд та йӕ Йӕ къӕхтӕн. Йӕ быннаг. Йӕ бын кӕд та йӕ бынаг, уӕд та ветеринармӕ. Къогъотӕ адӕмыл цӕмӕ фӕхӕцынц? Ага. Ага, уӕдӕ. Ага, еухан. Къогъотӕ адӕмыл цӕмӕ фӕхӕцынц? Уый тыххӕй Сӕ туг тынг хорз у ирон адӕмӕн. Айдагъ ирон адӕм бахуыц. Йед нӕ фехъуыстат, ер. Мӕнӕ, мӕнӕ БАМы чи цӕры, уыдонӕн ис ахӕм миниуӕг. Уырыссагау ӕй гӕнӕнимӕ зӕгъон? Бамовский, Бамовский, не убивайте комаров, в них течет наша кровь. Иннӕ фарста, иннӕ фарста кӕсын ӕмӕ дзуапп. Райсомӕй нӕлгоймӕгтӕ рӕсугъд цӕмӕ вӕййынц, сылгоймӕгтӕ та фыдынд. Ӕвӕджи сӕ штукатуркӕ кӕй, штукатуркӕй схонджан. Еуони нихснунцӕ, ма сӕ ӕцӕг цӕсгом бавдесунцӕ. Нӕлгоймӕгты балкӕддӕр ӕнцӕ рӕсугъд, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕнӕ мӕмӕ бакӕсӕ. Машалла, пы-пы-пы, машалла, пы-пы, машалла, машалла, машалла. Сымах та куыд кӕнут? Фӕллӕста. Схуырдтай, схуыссыдтӕ, с утра сыстадтӕ, скодтай ӕмӕ цӕуыс. Фӕстаг фарста блокадӕци дзуапп мӕхуӕдӕг? Ӕвзӕр ныхӕстӕ адӕм цӕмӕ ӕрхъуыды кодтой, кӕд сӕ дзурын нӕй. Рацӕгӕй нӕ зонун чи зӕгъоной, ӕвӕджи адӕймаг ку рафицуй, ку рамустгун, уӕд гъӕуама есче мӕнӕ ин е мӕстгунджийнадӕ ка рабӕрӕг кӕна, уӕхӕн дзӕхтитӕ зӕгъа. Ӕнӕуи хумӕтӕг дзӕхтитӕ ин ку нӕбал фӕффагӕ кӕнуй, удта имӕ бадӕттуй нӕ лӕгъуз Цӕмӕй ын дзурдтӕй. зындӕр уа, нӕ, цӕмӕй йӕ хуылфмӕ дӕр сфыца. Фал Стӕй худӕджы, худӕджы тыххӕй дӕр вӕййы. Одо дӕр фӕууй, гъо. Дӕхецӕй е нӕ Мамам, сымахӕн иу иуӕй нӕ цыппарӕй ӕвзӕр дзыхӕй йеддӕмӕ ничи дзуры. Никуы сдзырдта ды дӕр, ды дӕр, ды дӕр. Ӕз ма мӕнӕ хъӕлӕсӕй хуӕргӕ кӕндзӕнӕн, удта еуӕбӕл рацахур. О, хорз мӕ дзы камерӕтӕ ин дӕр тӕккӕ. Ӕз раздӕр зырдтон, фӕлӕ йын нал журын. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ӕнӕхъомылад у. Чи ма нӕ цӕуй мӕ зӕрдӕмӕ? Сувӕллон син фегуруй, ӕма хечи бон багӕлдзунцӕ, ма хечи бонӕй цалинмӕ был дӕсӕмӕ инсӕй анзи рацӕуӕд, ма алли бон дӕр къартӕ, видеотӕ. Сувӕллонӕй хуӕздӕр зӕнхи цъарӕбӕл нечи ес. Фал берӕ мӕнӕ телефон райсун, ес мин ухон сувӕллӕнттӕ берӕ ке уарзун. Ма сӕмӕ фӕккӕсун, фӕссӕбӕл чи нӕ кӕнун, фал фӕццӕгъун. Гьенур ха ку нӕ фӕццӕстуд удӕ, уомӕн ӕма сувӕллон хъӕбӕр цӕстуд кӕнуй. Нӕ зонун, ӕууӕндетӕ сумах цӕстутбӕл? Ӕууӕндӕм. Куы нӕ дӕ фӕндаг дӕр фӕцӕст кӕндзынӕ. Цӕстудӕй бӕх дӕр хан кӕнуй. Ма уымӕ гӕсгӕ мӕн къай сувӕллӕнтти ма куд сӕ багӕлдзунцӕ? На, на, ма цӕстудӕй башинцӕ хуасӕ сойзоне смайликтӕ. Цӕсгомбӕл. Мӕнӕ смайлик, устур смайлик, ма цӕстуд цӕбӕл некӕд, некӕд уодзӕнӕй. Дӕр ма еу гъӕлами. Удта ма берӕ мадтӕлтӕ, уой дӕр ма зӕгъун гъӕуй, ма берӕ мадтӕлтӕ сӕ сувӕллӕнтти фӕрчи сӕ инстаграмтӕ цӕмӕй син берӕ подписчиктӕ фӕззинна, ма син сӕ видеотӕ сӕ къартӕ калунцӕ. Уый дӕр раст нӕу, мӕмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Мӕнӕ тут загътай, естӕмӕ уӕхӕн сувӕллӕнттӕ ма ке уарзис, ма син сӕ къартӕ калунцӕ. Фал, фал, кӕсыс, ма уинис, дӕ уарзон сувӕллон куд ирӕзуй. Байдард. Ма анз рацудӕй, ма еу къар, дууӕ анзи бал сӕнхӕстӕй, цуппар, фондз. Кӕмӕдӕр дин Сибири сувӕллони. Маханазон ӕвӕджи, ӕвӕджи. Афтӕ дӕр ничи зӕгъы, ӕмӕ йын бынтон ма иса йӕ къамтӕ. Гыццыл хъуымӕй азтӕй ахиза, мӕм афтӕ кӕсы. Гыццыл йӕ азтӕй куы ахиза, уӕд ын ис йӕ къамтӕ дӕр, йӕ видеотӕ дӕр, ӕппар сӕ кӕдӕм фӕндыр. Фӕлӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ гыццыл куы вӕййынц, нӕ иу мӕй, дыууӕ мӕй, ӕртӕ мӕйы кӕуыл цӕуы ӕмӕ сӕ ӕппарын куы райдайынц, мӕм гӕсгӕ уый раст нӕу. Гъенур раздӕр ирон адӕммӕ куд адтӕй, уой уин зӕгъон. Ирон адӕммӕ ӕртӕмӕйей уӕнгӕ сувӕллони хӕстӕгутӕн дӕр не вдистонцӕ. Синхӕнттӕн дӕр. Цӕмӕй ма Уый дӕр зонын, уый дӕр фехъуыстон ӕмӕ йӕ зонын, мӕнӕн ӕй дзырдтой хӕдзары. Гӕнӕн и афтӕ мӕ сывӕллон райгуырди, уӕд фыццаджыдӕр фыццаг ӕртӕмӕйы фӕцӕры йӕ мады хӕдзары. Мӕ уым фӕхъомыл кӕнынц. Фыддӕр ӕм нӕ фӕцӕуы, уынгӕ дӕр ӕй нӕ фӕкӕны. Стӕй ӕртӕмӕй куы рацӕуы, уӕд уже, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллон фӕстӕмӕ йӕ бинонтӕм ӕрбацӕуы йӕ ныййарӕг мадимӕ. Ку райгура, мӕнӕ райгурдӕй сувӕллон ӕ мади хӕдзармӕ Кизгӕ цӕгатмӕ бал рандӕуй. Йӕ цӕгатмӕ рацӕуы ӕд сывӕллон. Вот абанегъезуй рарвистай, маме срастӕй уже, мадта хӕдзармӕ. Уже Уый ма ӕвӕццӕгӕн цӕй тыххӕй дӕр кодта. Цӕхӕрабы багӕлста косы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый цӕй тыххӕй кодтой, цӕй тыххӕй кодтой. Ӕрыгон чызг, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллонимӕ архайын, ӕвӕццӕгӕн, нӕма зыдта, цӕмӕй йӕ мад баххуыс кӕна. Раздӕры сын телефонтӕ нӕ уыди мӕ уый тыххӕй къамтӕ ничи ппӕрста, фӕлӕ куыд уыдаид, чи йӕ зоны. Раздӕр та сӕ сыхӕгтӕм хастой. Мӕнӕ ма цы зӕххын Лайк, лайк, лайк. Нӕхъӕн бон фӕратӕр-батӕр кодта-иу йӕхи ӕд сывӕллоны сыхӕгтимӕ, нӕ? Мӕ-иу изӕры бацыди, мӕ-иу Лайк-то вашим. Лайк, лайк. Гер мӕныл ахӕм хабар дӕр ӕрцыди. Иу хатт нӕ сыхӕгты чызг йӕ сывӕллон, ӕвӕццӕгӕн, ын йе фӕсаст кодта, ӕмӕ йын ӕхсӕвы схъиуын райдыдта. Ӕмӕ чидӕр ын бацамыдта, цъӕхцӕст лӕппумӕ, дам, бацымы, дам, ыл хъуамӕ цалдӕр хатты хур нырма куы нӕ скӕсы, гъе уӕд цалдӕр хатты батутӕ кӕна, ӕмӕ, дам, йӕ цӕст цыдӕр фӕуыдзӕн. Гъер уӕ кӕд уырны, кӕд уӕ нӕ уырны. Нӕ уӕ уырны! Алы бон дӕр мӕм цыди хсӕз сахатыл. Мӕ был тутӕ кодта. Ӕз-иу мӕхи хсгӕ дӕр нӕма ныккодтон, афтӕмӕй мӕ-иу тутӕ кодтон ӕмӕ цалдӕр рӕстӕджы фӕстӕ сымах худут, йӕ цӕст цыдӕр фӕци мӕ мын йӕ загъта, нал дам схъиу ӕхсӕвы. Сувӕллӕнттӕ чифӕнди кари дӕр ӕнцӕ дзӕбӕх, берӕ сӕ уарзӕн, кӕд чифӕнди фудаг ӕнцӕ, зохӕн сувӕллӕнттӕ зонун, ма ӕнцӕ хъӕбӕр фудаг фӕцӕ хъӕбӕр берӕ уарзун. Куд устурдӕргӕнгӕ цӕуонцӕ, уотӕ сӕ гъӕнджийнӕдтӕ сӕхуӕдтӕ лӕдӕрдзӕнцӕ ма сӕбӕл косдзӕнцӕ. Чи зӕгъетӕ? Ӕз ба чи зӕгъон зони, мӕ мадӕн хъӕбӕр устур поздно. Мама, цади саразӕд мӕн алхан рӕсугъд биччеу. Дунемӕ ке рауагътай, Дунемӕ ке рауагъта. Мӕн та фыццаджыдӕр афтӕ фӕнды зӕгъын, ныййарджытӕ, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, рӕсугъд кӕстӕртӕ хъомыл кӕнут ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕсугъд ирон цагъд лӕвар кӕнӕм ӕппӕт ныййарджытӕн дӕр. Хӕрдмӕ хауа. Дӕуындӕй дӕ кондӕй куыд хъал дӕн, куыд райӕн. Мӕ царды дӕ мастӕй ыстъицъиау тайӕн. Терчы бабызтӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, куыннӕ дзы вӕййы бӕлоны хуызӕн, ой, Иры рӕсугъдтӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, куыннӕ дзы вӕййы бӕлоны хуызӕн, ой. Гъӕдӕ райстай ма дӕхецӕн ӕмбал саразтӕй. Кенӕ ба къенсӕй дӕхецӕн деда скодтай ма пецбӕл Ма ахӕццӕ дзордта. Кенӕ ба де мбали хӕццӕ сӕнхӕнтти дзӕхӕрама фӕткъутӕ давунмӕ бацудтӕ. Ма дӕ базудтонцӕ, ке фурттӕ. Ма адӕмӕй хӕдзари дзӕбӕх балӕвардтонцӕ. Очи ӕгъдауӕй сувӕллӕнттӕн иссӕй ӕнцон, ниййергутӕн дӕр ке зӕгъун ӕй гъӕуй. Берӕ сувӕллӕнттӕ сӕхе ӕнтӕсгунӕй ӕвдесунцӕ спорти медӕгӕ, фал ма ес сувӕллӕнттӕ дӕр ӕма сӕ курдиадӕ ӕргом кӕнунцӕ берӕ адӕнӕн, берӕ адӕни хсӕн Уӕрӕсей медӕгӕ. Ӕма ӕвӕджи зӕгъун гъӕуй, мачмон на студий ес уӕхӕн курдиадгин сувӕллон. Кӕчи йӕ курдиадӕ равдиста федералон телеканалбӕл. Ӕма ин гьедӕ зӕгъӕн ӕгас нӕмӕ На студии ачи бонӕй Реуазти Дана ӕма Гайти Люда. Ӕгас нӕмӕ Изӕр хорз. Ӕвӕджи нӕ дзубанди райдайӕни бакӕсинӕн видеомӕ. Уой фӕсте бангъезӕй идарддӕр дзубанди кӕнун. Кӕсӕн? Хуарз? Кӕсӕн. Встречайте, Дана Ревазова. Боже мой, какая принцесса! Привет, Даночка! Привет. Платье божественное. Божественное. И сама ты такая красавица, я не могу. Так, откуда же нам такая красавица приехала? Расскажи мне. Из Владикавказа. Прекрасный город, гостеприимный Владикавказ. По дороге зимней, скучной, Тройка борзая бежит. Колокольчик однозвучно Утомительно гремит. Что-то слышится родное В долгих песнях ямщика. То разгулье удалое, То сердешная тоска. Дана ма Люда, иу хатт ма уын зӕгъын, дзӕбӕх ут, ӕгас нӕм цӕут. Видеойы куыд федтам, афтӕмӕй хӕрзӕрӕджы уӕ курдиат фенын кодтат бирӕ адӕмӕн, федералон телеканал. Радзурут, куыд уыди Люда, куыд ацыдыстут, куыд ӕрцыди хъуыдымӕ дӕ чызджы бӕрӕггӕнӕнтӕ арвитай Галкинмӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, мӕхицӕн не рцыди уыцы хъуыды. Алырдыгӕй мын адӕм дзырдтой, арвитӕй, арвитӕй, уым ахӕмтӕ агурынц, зӕгъгӕ. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ арвыстон, раст зӕгъгӕйӕ, фӕлӕ йӕ нӕ хӕстӕджыты чызг арвыста. Дам ӕй куы нӕ арвитай, рагӕй мын дзуры. Мӕ йӕхӕдӕг арвыста. Мӕ нӕм ӕрбадзырдтой скайпӕй. Расик нын иста интервью. Мӕнӕ ме уыцы рӕстӕджы ӕрбадзырдтой. Мӕ фарст афтӕ рауади, мӕ скайп дӕр дзы нардтам, иу дӕр нӕ телефонӕй ёй куыддӕртӕ скодтон. Ӕмӕ адзырдта семӕ, фӕцыди сӕ зӕрдӕмӕ. Мӕнӕ стӕй Мӕскуымӕ фӕхуыдтой. Мӕ гъер кӕс-ма, гъер скайпӕй уым ӕрбадзырдтой мӕ цавӕр фарстатӕ лӕвӕрдтой? Фарстой йӕ, дӕ ном цы хуины? Мӕ цы уарзыс, мӕ куыд уарзыс, уымӕ йӕ цы зоны, уыдонӕй йӕ нӕ фарстой, фӕлӕ сывӕллон йӕхи куыд дардзӕни. Уал зонгӕ кодтой, нӕ? О, йӕхи куыд дардзӕни, фсӕрм кӕндзӕн, нӕ кӕндзӕн, уыдонӕн у уый сӕйраг. Сӕйрагдӕр, о, сывӕллон йӕхи куыд дары, зӕгъгӕ, адӕмимӕ, кӕд уоны нӕ зоны, гыццыл сывӕллон. Уый фӕстӕ нӕ фӕхуыдтой кастингмӕ Мӕскуымӕ редакторимӕ, уыимӕ дӕр адзырдтам, стӕй та нӕм ногӕй ӕрбадзырдтой ӕмӕ та нӕ ногӕй фӕхуыдтой продюсеримӕ дӕр федтам, федтой йӕ. Стӕй нӕм иу цасдӕры фӕстӕ, дыууӕ мӕйы фӕстӕ ӕрбадзырдтой, зӕгъгӕ, Хонӕм уӕ, нӕ? Хонӕм уӕ, о. Герман, ацыдыстут мӕ мах кӕй федтам видео, мӕнӕ диваныл бадтысты, уый фӕстӕ Дана рацыди, мӕм дзӕвгар радзырдта. Гер уыцы, гер уыцы хъуыддагмӕ афтӕ куы кӕсай, куыд телевизормӕ кӕсӕг, уӕд тынг ӕнцон кӕсы, ӕрбадынц, мӕ ныхӕстӕ кӕнынц. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уым ӕндӕрхуызон уыди, радзур-ма. Уым уыди ӕндӕрхуызон. Мӕхӕдӕг ахӕм тыхст сдӕн, раст зӕгъгӕйӕ. Цы ныхӕстӕ зыдтон, уыдон дӕр мӕ ферох сты. Цавӕр дӕ ахӕм хъуамӕ ма уай, фӕлӕ хъуамӕ хъазгӕ кӕнай, худгӕ кӕнай, исты худӕджы ныхӕстӕ кӕнай, цӕмӕй адӕмӕн уа хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисаг, нӕ? Мӕ бантыст мӕмӕ гӕсгӕ. Бантыст. Тынг хорз. Мӕхӕдӕг дӕр уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, раст зӕгъгӕйӕ, сӕхицӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Загътой, рагӕй нӕм нал уыди ахӕм худӕджы хабар. Мамохӕн фарста ес, мӕнӕ звездный болезни схончан, тӕлмаци нӕ кӕнджан, фал мӕмӕ ес. Нӕ Нӕ ес, нӕ? Нӕ ма ӕмбары, ӕвӕццӕгӕн, ӕрыгон кӕй у, уый тыххӕй нӕ ма ӕмбары, цы у, уый. Дарддӕр куыд уыдзӕн, уымӕн ницы зонын, фӕлӕ йе ртӕккӕ нӕма. Фарст таксисттӕ бауӕн ӕхцай ласунцӕ ескумӕ? Хӕдӕгай уӕдмӕ цыдыстӕм Сухины. Уырдыгӕй цыдыстӕм репетицитӕй. Мӕ таксимӕ бадзырдтам. Мӕхизмӕ куы хъавыдтӕн, мӕхӕдӕг кӕимӕдӕр дзырдтон телефонӕй нӕхиуӕттӕй. Афтӕ рахиз, дам. Иронау. Ахӕм уыд мын, ахӕм ӕхсызгон мын нӕ бакуымдта ӕхца. Ницы хуызы дам райста. Ирон адӕм, ирон адӕм кӕмфӕнды дӕр ирон адӕм сты. Тынг ӕхсызгон уыдис, тынг ӕхсызгон. Ну вот ты нам расскажи, вот э, как это все происходило? Это же все очень сложно, мне кажется. Ты же еще такая маленькая. Вроде бы это было несложно попасть к Галкину, но надо было трудиться, там учить стихи. Вообще, когда я зашла первый раз на сцену, ну, не прям первый раз, когда я с Галкиным сидела, это было классно. Галкин, Галкин был вообще очень веселым. Угу. Вообще, когда ты с ним сидишь, ребенок с ним сидит, ну, какой-нибудь, то когда он с ним разговаривает, Галкин представляет, как будто он в детстве, и сам разговаривает как по-детскому. Я постоянно так разговариваю, как ребенок. Вот, наверное, я сейчас скажу, как Алла Пугачева, но я тоже хочу Галкину. Что мне для этого нужно сделать? Что для этого нужно сделать? Там я не просто записалась сама, там мне просто позвонили, мы не думали, что нам позвонят. Вот ты была довольна тем, как ты выступила? Да. Все понравилось? Да. Хорошо. Вы вернулись из Москвы, ты Ну пошла да. в школу, наверняка Да. все уже все Ну, конечно. посмотрели. Ну да. Вот ты пришла в школу после эфира. Вот Ну реакция, что говорили? Расскажи. Учитель упал к твоим ногам, сказал, боже мой, королева вернулась. Такого не было? Никто ничего вроде бы не говорил. Учительница был, проверяла тетрадь, она так на меня даже не, про, не посмотрела. Так просто. ты уроки тоже не сделала, да, когда вернулась в школу? Конечно. Все уже можно Звезда уроки не может делать. не делать ничего, ставки, пятерки. Сделала, всё. Сделала, да? Да. А в школе какое-то особое внимание потом к тебе проявляли? Говорили, да, ну какая ты молодец. Мы тебя Нет, они говорили, я тебя смотрел по телевизору, это классно. И Приятно всё, было? Да? А, ну, все Ну, все там еще говорили, мне понрав... мне смешно было вот эту минуточку, минуточку. Людмила. Ирнахам курдиачин свалон мачаган нчон нау хажор хузану. Ӕнцон сывӕллон, ирмӕ сывӕллон кӕй уый тыххӕй дзырдтӕггӕ не ппӕлдзынӕн, фӕлӕ у тынг ӕнцон сывӕллон, тынг ӕмбаргӕ сывӕллон. Мӕнӕ нӕ вӕййы сывӕллӕттӕн дӕс хатты иу цыдӕр дзурыс мӕ дӕ не мбары. Мӕнӕ фыццаг иу хатт ын зӕгъ, мӕ бамбӕрста. Афтӕ мӕм фӕкӕсы, цыма мӕхи карӕн афтӕ йемӕ афтӕ фӕдзурын. Мӕнӕ сывӕл, куыд сывӕллон, афтӕ йӕм нӕ, нӕ дзурын. Люда, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй Мӕскуыйы куы раздӕхтӕ, уӕд бирӕ ныхасбарӕнтӕ уыди Данӕйы видеоты бынмӕ ӕмӕ алкӕд хорз нӕ уыдысты. Зӕрдӕмӕ кӕцытӕ нӕ цыди, ахӕмтӕ дӕр дзы уыди. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй зӕрдӕмӕ сӕ хӕстӕг райстай. Ӕмӕ дын кӕмдӕрты тынг фӕхъыг сты, нӕ? Ерма уый тыххӕй радзур, афтӕ цӕмӕ рауайы ӕмӕ ахӕм цӕстӕй цӕмӕ ракӕсынц бирӕтӕ? Уый мӕнӕй тӕрхонгӕнӕн нӕу, кӕйдӕр загъдау. Уый дӕр хъуамӕ адӕймаг ӕмбара. Фыццаг смӕсты дӕн, стӕй йӕ бамбӕрстон, иумӕйаг алчидӕр нӕ хъуыды кӕндзӕни. Кӕмӕндӕр цыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, кӕмӕндӕр ӕй чидӕр ӕй раст нӕ бамбӕрста, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ зоны, уый у сюжет, уый у юмористикон передача, уый у сывӕллӕтты чидӕр ӕй раст нӕ бамбӕрста, алкӕмӕн дӕр ӕй мӕ бон нӕу бамбарын кӕнын, алкӕмӕн дӕр нӕу уый мӕ бон дзурын, хъуамӕ афтӕ уыдаид, цы йын загътой, уый кодта. Ер бирӕтӕ афтӕ ныффыстой ӕмӕ, дам, хиуылхӕцгӕдзинад дзы нӕ фаг кодта. Ома, Даны кӕмдӕрты фӕкасти иу гыццыл цыма къӕйных йӕ кар куыд нӕма у, афтӕ йӕхи бавдыста. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй куы бакӕсай хъуыддагмӕ, уӕд уый проект уыди мӕ уым бавдисын хъуыди мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, шоу, нӕ? Шоу. Уымӕ, ӕвӕццӕгӕн, раздӕр ӕм чи нӕ касти, фыццаг хатт ӕм чи бакасти, уый йӕ раст нӕ бамбӕрста. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Раст ӕй нӕ бамбӕрста, стӕй ма иу хатт зӕгъын, се ппӕтӕн уый нӕ бамбарын кӕндзынӕ, уый у шоу, уый у Максим Галкин йӕхӕдӕг дӕр у, йӕхӕдӕг йӕхи сывӕллон сараз, цӕмӕй сывӕллӕттӕ йӕм йӕхи банцой кӕной. Нӕ зӕгъын, кӕмӕндӕрты уый афтӕ фӕкасти, мӕ сывӕллон у къӕйных арӕзт, нӕу, нӕ йӕм кӕсынц мад, мӕ фыд, раст ӕй нӕ хъомыл кӕнынц. Фӕлӕ ирон адӕммӕ ис уыцы курдиат, ирдзы куы ницы ис. Ӕвӕццӕгӕн, нӕй ахӕм стыр ныхӕстӕ кӕнӕн, фӕлӕ Мӕнӕ уотӕ загътай, растӕй нӕ хъомыл кӕнӕн, ма раст хъомыл ба чи ей? Дӕумӕ гӕсгӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ. Раст хъомыл кӕнын у мӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ хъуамӕ сывӕллонӕн ӕмбарын кӕнай, цы ис кӕнӕн, цы нӕй кӕнӕн, кӕм ис дӕхи куыд дарын. Какая ты? Расскажи нам. Вот если бы ты о себе рассказывала, что бы ты рассказала? Ну, Какой ты ребенок? Хороший. Хороший. Этим все сказано, Кратко, да? сестра. А еще? Ты себя считаешь послушной? Ну, не так, это часто бывает. А вот где ты можешь не послушаться маму, а слушаться? В какие моменты ты можешь? Тогда, Например? когда я хочу. Мама говорит, сегодня мы надеваем белую рубашку, ты говоришь, нет, мы сегодня надеваем черную рубашку, да? Потому Такое что бывает? черный всегда в моде. Нет, такое нет. А нет. что? А то, что мама говорит, давай уберемся, нет. А ты говоришь, убирайся сама. Вот это. Еще мама не разрешает хлеб с маслом. Дана, смотри, Нет, вот я ты так когда не думаю. у Галкина была, ты свободно с ним разговаривала, наверное. Да, бойкая такая. Да. Наверное, потому что мамы здесь не было. Сейчас рядом с мамой ты себя А мама сдержишь. в зале тоже А, в сидела, зале. конечно, сидела и смотрела. Да, мама была в зале. Но сейчас Ну, ты мама- сдержана. Тебя смущает что-то? Ты, может, хочешь поесть что-нибудь? Не хочешь, да? Пожалуй, нет, мне надо Похудеть. похудеть. Зачем? Может быть, на тренировку пойти. Чисто железо Чтоб потягать, да? специально. Данӕн уӕлдай митӕ никуы вӕййы, йӕхи куыд фӕдары ӕмӕ кӕд уӕлдай митӕ кӕны, уӕд, уӕд ӕй куыд ӕрсабыр кӕнынц. Ирна зӕгъын, ӕппындӕр мын хаймӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ исты уӕлдай митӕ вӕййы. Ма мӕ хистӕримӕ вӕййы мын уый ӕрцӕгъды йӕхи, фӕлӕ ай уыйбӕрц ӕмбаргӕ сывӕллонмӕ нӕу мӕ бон зӕгъын, мӕм исты уӕлдай митӕ, исты не мбары, исты мӕм вӕййы фӕхылӕм кӕнын, ӕнӕ уымӕй дӕр кӕм и сывӕллоны уӕддӕр, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ нӕу мӕ бон зӕгъын. Раст зӕгъгӕ, раст зӕгъгӕ, ӕцӕгӕй нӕу мӕ бон зӕгъын, ир дзы куы ницы. Дана, вот у тебя есть телефон? Только честно. iPhone 10X. Не, серьезно. Нету телефона? Нет, ну, В Инстаграме, значит, не сидишь, да? Это мама сидит, а я, а у меня часы телефон. Боже мой. А хочешь iPhone? Вообще-то я хочу, но не... iPhone студию, пожалуйста. Дана, спасибо тебе большое, что ты сегодня к нам пришла. Мы каждый раз рады тебя видеть. Впрочем, ты у нас не первый раз. Но как же мы тебя можем отпустить без стихотворения? И мы все ждем от тебя стихотворений. Прочитаю два. Может, хоть три, хоть Боже пять, мой, хоть не надо, мы не выдержим. Тахуда. Тахудьяк, бус кабулой, Явалзы сарда хурой. Чи бавшашт ямада кабаша, Тахуда, араг вожжеча, Калзага анкарт раштеча, Ярак валзак хоршан чимаша. Тахуда, я фыда жахал, Я варжан амгартарахал, Каман кошадарт моя жарок, Тахуда, я гутонима, Харжив танк бахвар донима, Я бинон тан чил шадарах. Тахуда, я золераш, Чиракана барджан нахаш, Кайфаршанс, кайравжаранжонды, Тахуда, я варжан зинат, Я хоршном, я фодал такат, Чивазывала шарондой. Боже мой, Браво! я, я все-таки заплачу. Браво! Спасибо, что пришла. Спасибо. Мы тебе понравились? Да. Все. Спасибо большое. Если я на Ирештон ТВ, то я всем этого, я всех люблю. Я тоже так говорю, меня не понимают. Дан, есть пожелание к тем людям, которые нас смотрят? Учите французский, дигорский, ну и хотя это одно и то же. Есть желание. Говори. Говори. Если что, кто сейчас смотрит Рештон ТВ, Случайно наткнулся. тот пусть сейчас прям вот сейчас учит французский, астинский, дегорский, там какие языки есть. В общем, ты желаешь ума людям, да? И скидывайте деньги на карту, да? И ты сейчас номер карты продиктуешь, не? Он просто постоянно говорит об этом, это нормально. Айда на ач равдистын кӕрон скӕнӕн. Мӕнӕ ма вӕджы ка кастӕй. Уонӕн зӕгъӕн Хуцауи саразӕд, ма уӕ зӕрди чидӕр ес, етӕ уобӕл тагъд рӕстӕги исӕмбӕлӕнт. Сумахӕн дзурди бар. На хӕдзар телевизормӕ кӕсгутӕ мӕ зӕрдӕ уобӕл дарун ӕма ачи сахатни уо зӕрдитӕ хъӕбӕр ке нӕма исгъигӕнцӕ. Уомӕ гӕсгӕ уин зӕгъун хуӕрзизӕртӕ ӕма нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.